Ya, bisa ma'foto. Ya, oke. Iya, bisa. Ya, sia indo'ku jong mai Mamasa. Boleh. Ya, boleh foto-foto sebagai kenang-kenangan. Ya. Boleh juga berfoto sama Pak Ketua Panitia. Oke, mantap. Iya, Nak. Anak cucu boleh berfoto-foto, ya. Masih ada kesempatan. Iamo ke buda omi tamunta dao te, omo waktu. Bersama dengan keluarga, ya, boleh. Oke, mantap. Di lakian boleh. Di tau-tau atau patung-patung boleh. Yo. Yo, iatu sarong, oh. Bomber tu sarong, Pak Yuda, masattu, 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 panalennu ballo. Anakku Mama Cindy, tolong itu sarong belo, bawa satu mai na dipake mangarimba. Oh, indemo, indemo, mane kupakada ta' pasae. Sabar kombe. Ya, sabar dikasih Tuhan. Oke, ini di Tendan Pemanukan. Mau bertu sarong, Pak Yuda. Oh, mantap, pada, oke. Ya. Mita ada kaboro' na lako to matuangku to ma'badong, ianna ra'pa siamo dao, ta istirahat ra sattu na pana'tai te to matuanta to minaa dogo palampani palangka manikna Bumarrang. Na ra'pa melopa, ya. Oh, iya to, ma'foto bisa bangse ya, asal tapela-pela i ma'puama. Ta sabara ne to minaa, na ra'pa melopa to badong. Iya. Oke, baik. Dolo la kirundunan te disanga kumua ada'na Bala'kan. Lilingkan lan tondok Toraya. Ia kilan tallu lembangan na ma'kale sangalla' na Mengkendek. Biasa dikua massali padang. Iake den tau kambaroikan dalu madandan dalu tonglo dikua mangkalo' padang. Iaki da pole olu to sa'dan raka dalu biasa dikua ma'palilingi basse. Ianna den lan padang di Ma'dikai dikua meroa. Dadi iatu la dirundunan allo totemo, iamotu meroa. Padolo dio mai to, La tapahang sola nasang tu garonto'-garonto' ulelean la dipokada lan te meroa. Ma'pempissanna metamba allo ba'tu kata pembuka. Ma'penduanna sappa' batang kale. Ma'pentallunna sappa' bala'kan. Ma'penna'pa'na sappa'na te mai tedong. Ma'pellimanna ussipa'ki' to mangla ba'tu to mangkambi'. Na ma'pennannanna dako' to rebongan didi aparan kayu-kayu, tu dipopenggaronto' dio tongkonan tu la diben ulu tedong ba'tu ulu lanna duka lu. Dadi iamoto tu garis-garis besar pemahaman te disanga kumua meroa. Koe to tongkonne, to sae allo, to ratu masiang, to naonganni barung-barung datu nasareongi lantang tau la'bi, tu paillo-illo sura'na, pasuloan garaganna, parrang penggirikanna. Koe to naonganni tombi saratu' nasareongi tangngaran dua riu bandera sangkamo-kamo. Koe to tendanne. Koe to patekke. Koe to annan bua'na, to pitu penanianna. Tedo allo dao mallun kulla' parrang pokomai. Uran allo da'na sae, da'na katimpora-pora. Angga nene' manganna sangka' to dolo lentenan panikuan. Makalima'na nene' panggalo tu ditorroi petondokanna. Kisa'bu' rara' domai te bala'kan, layuk domai te palangka madao. Apa lento tana'mo alukna nene' dio mai batang dikaleta. Loda susu peumammo sangka'na to matua dio mai tondon to batangta. Makambanmiki' umpoaluk aluk kasaranian. Tala bangara sangka', tala pondok palelean, ke metamba to turunna', ke meongli'na' to tibantu kukua. Koe to tumampa rara'ki, to kumombong bulawangki, to titanan tallu, to tirindu batu patoko, Puang Matua, Puang Yesu, Puang Penaa Masallo'. Tia' langkan piki' mai, layang kalumpini piki', roraka manuku-manuku piki', sare pitingayo boko'ki, langda'pi kanan kairingki, namanda' bala kollongki, bintin kulambu bamba penawangki. Malillin mani langi'-langi'ta to sae allo. Pittuku mani sadang daoanta angga to ratu masiang. Kumua tumbara tanda bu'tunna tiapara komba tinaranna. To langngan bala'kan layuk to rekke palangka madao. Apa kikua massola dua, inde batang dikaleki, inde tondon to batakki. Kikua kami te gandang tang mangka, kami te bombongan tang disulai, buda tang kilambi'na, makamban tang kikaratuinna. Da' tamekutana tau kumua inda to ambe'na to indo'na to dao bala'kan layuk to dao palangka madao. Kikua massola dua, to mase-mase kandikka to natondon rio-rio. Tang tandarraka kaleki, ke sumalong-malongkan, ma'dodo sare, ma'bayu salle tampi. Tatandarraka banuakki, dio biring batatta, dirinding kumba, dipapa sarang-sarang, sanda kampang lawa tedong, to makkambi' karambau, lenga' ori to tedongki, ra'da ori pakkambi'ki, kilangngan te bala'kan layuk, kirekke te palangka madao. Ia riangki ma'dodo, angki bidakki awakki, dodona ri sangbanuakki, kundainna sangtondokki. Koe bala'kan layuk, palangka madao, bala'kan membua duku', lempo menta'bi mumbarran, musalla-sallai okan, mudoda-dodai okan, tang mupopettau okan. Da narondonnikan la pamerangamu bala'kan layuk. Da nasarombonnikan bewaranmu palangka madao, inang tempon dio mai, inang kanan tipaoto'na, ke bendanni kalandona sangka', ke te'dekki layukna dandan palelean, muditorroi bala'kan layuk, mudisungi palangka madao. Koe sanggandang sangattulalingku, ambe'ku sia Ne' Kondo, kutole ambe'ku sia Ne' Kondo. Dadi angin-anginmo ia, kombong talimpuru'mo ia. Lanmo ia palangkana gaun, lanmo ia rumambena langi', apa kukua, tabe' ambe'ku sia Ne' Kondo, la kiindan pagamarammi, la kituripa sa'da gamarammi langngan te bala'kan layuk, rekke te palangka madao, sitarru'na sappa'na tedong ma'bulu ada' la nasampa' paraya sanggandang sangtulalingku. Koe inde diong tedong sanda rupanna, kanae sanda palisu. Tedong ma'bulu aluk, kanae ma'songgo bisara. Tang kitandai kadadimmi, tang kipelamban kakombong garagammi. Mutandukna' mani, mukalukkungna' mani. Angku tang umpomarendeng bala kollong binti ma'kulambu bamba penatangkan tuo masae lako. Apa inang ada'mu iko tedong, inang bisaramu siossoi mesituran-turananni. Nenne'ko dipokada rara' dao te bala'kan layuk, nenne'ko disa'bu' bulaan dao te palangka madao. Ke denni to mendaun sugi' nasarak sa'pe Puang Matua langngan tangngana langi'. Ke denni to dipalendu' tama rante kalua' dipataun tandan palelean. Susi tu allo totemo te kulla' tapemarassan. Koe tedong e, tang kitandai katanda bu'tummi, tang kiissan kakomba tinarammi. Apa situru' aluk masero pindan, sipanglola sangka' mabase bana. Situru' alukna Puang Tallu Sangbua Bannang, sipanglola sangka'na to tirindu batu patoko, to sampa' batu lalikan, to sangrupa a'ganna Tallu Sangbua Bannang. Situru' sura' madatu, sipanglola lontara' makaraengna to palullungan. To kumua pa'padadinna ko Puang Matua, panampana ko dao te to kumombongta. Pada dipadadiko issinna te lino, pada dikombongko mintu' angge maritik. Koe tedong nene'na inde tedong disanga Monturino. Apa dioko rannanna langi', dioko lelean uran. Umpotuoko salebu', umpokinandeko uran allo. Nakuami kadanna Puang Matua randan purunga te dao to tumampata. La lako ia mipatandai allu, la lako ia mipatodingi sambayang, anna lao dio mai mekkulamba sambalin mai. Lakomi pole dipatandai allu, dipapakkanni sambayang, Anna lao dio mai mekkulamba sambalin mai. Tonna mekkannai tasik tonna tumete randanan. Nakuami kadanna tedong randan puduk nakanae. La ma'patumbakan dikka' la ma'duang tiapakan, te tasik tang kilamban, te sa'dan tang kiorongi. Nakuami kadanna Puang Matua randan puduk te dao to tumampata, koe tedonge, tiroko sappena bulan ke tumanan baraninna umbendan doke-dokena, ola ko re'dena tasik umbo'tokna bura-bura. Unnolami pole re'dena tasik umbo'tokna bura-bura inde tedong, lamban tantalang lettekna tang tioton kalukkungna. Anna sadio-diona mai sainde-indena liu sasaut-saut tangngana lalanna. Dolo sokko undi pappang, da' pe urramba solana. Koe rampomi pole inde tedong mengkannai pangala' tamman, mettunanna lan kurra manapa', massikadang-kadang duri, massirintik daun kayu, nalumba-lumbai bonglo, natiattenni katimbang, nasa'pekki bua au. Mandi kalandona buntu, mandi layukna tanete, naola sitendeng angin, sipaningo talimpuruk. Rano-ranoammo tanete, kalendongammo buntu, lalan rayoanna tedong, pa'kulinganna kanae. Koe moi melambe to Bugi, massambayang to Enrekang, inang noka la indo la lempang lako-lakoan, inang tondokta napatu bambata napemanukan nasembangan ongan-ongan, to kumua kulandi palepongan bulan, kulampa gontingna matari allo, kulampa tangngana pasa' la disulembang natammuanna tabuda, pasa' dipakasalle buntu renge'na, dipabintin tondon saririnna, iamo la kunii melayong para'da to malupu'ku, nanai ponno ma'dika unnetek-etek tedongna, umbato'-bato' panampa bato'na. Koe tedong tang mate anakna, tang messala turiangna. To bangoi sappe melenoi tikadangoi. Tedong manoka disapi anakna dipalele turiangna. Iapi na disapi anakna dipalele turiangna, denpi to mendaun sugi' nasarak sappe Puang Matua langngan tangngana langi'. Denpi to tumanambua to urranduk kapenanian. Anna sirondong to sembendana bonga sola to tangngaran layu. Apa nakua kadanna tedong randan puduk nakanae, la ma'patumbakan dikka' la ma'duang tiapakan, dio karannana langi', dio kalelean uran umpotuokan salewu' umpokinandekan uran allo, apamo la kipotaman di baroko la kipotobang di kollong. Nakuami kadanna Puang Matua, koe tedong, riu au-au lan awa'-awa', gallang-gallang lassa rambu, lamba' lalan kuli'na padang, iamo la mupotobang di kollong, la mupotaman di baroko. Koe inde tedong, sanglengo anna rundu', sangpala' anna kianak. Apa la dipepalisupa ia tedong, la dipetandapa ia inde kanae. Koe pudu'e, digente'ko ia tedong sangrupa bulunna. Tedong dipasamboiko ia ma'kulambu sura'. Tedong dipadodoiko ia bolong. Ke denni to mendaun sugi' nasarak sappe Puang Matua langngan tangngana langi', ammu digente' tulak bala, digente' parepe', digente' tandira pasan. Koe bongae, tedong laen-laen dadi nasenga'-senga' kombong garaganna. Susi to bentoen tasak dao tangngana langi', tento da'tuk langi' dao Batara Tua. Nenne' ditiro ke upparokoki banne ke ussio'ki tallu bulan, tallu bulinna. Digente' duka tedong sirondong ma'dadian bati' sikalalan ma'lolo tau. Koe rokkokke digente'ko ia tedong sitaranak tallu bulina sikambi' ke'te' tallu etengna, ammu digente' tana alang. Baniangnge tedong la parindingko lan te tangngana tondok, pasapanko lan te kale pangaleon, ke denniangngi mangiri', bara' tipaliu-liu, mangiri' narisirindingi lako massimbo napapai pole. Koe todi'e digente'ko tedong pasulo diposulo sondong lan te rante kalua', dipobia' diangna lan te tandung kalonaran. Sokko digente'ko tedong dipatandukkinni tanduk tuo rokko digente'ko tedong sa'bara' lan rante kalua'. Pundu pappang seko tang dipasaleni tang dipaleko'na manangnga banua. Koe sambao bobae, tedong ma'bulu salebu'. Digente'ko tedong dipa'pagannaran lan rante kalua', dipa'paendekan lan tandung kalonaran. Ke denni to dipalendu' tama dan kalandona sangka' dipatilaong tama dandan palelean. Apa nakua kadanna tedong randan pulunna kanae, tumbai kami ke la dipata'pai bassi Mataram, tiape kami ke la dipotonni kombong te belongki. Koe tedong inang ada'mu iko inang bisaramu siossoe musituran-turananni. Nenne'ko dipata'pai la'bo' dipotonni bassi Mataram. Ke denni to mendan sugi' nasarak sa'pe Puang Matua langngan tangngana langi'. Ke denni to tumanan bua' anna sirondong to sendana bonga sola to tangngaran layuk. Apa la diellak-ellakannipa tedong, la dieteng-etengannipa kanae. Koe ulummu tedonge. La lakko pa'kalandoan sugi', la tiu'ko tama tongkonan. La pati'ipako lako randanna langi', la pasendokko lako lelean uran. Ke denni to umpula' matanna doke, pasandak saluan alukna rampanan kapa'. Koe ikko'mu tedonge, la parimbako lako lelean uran, la pasoyangko lako randanna langi'. Ke denni to la patalo tondok, to la pabe'do katonan. Kalukkumu tedonge, la pati'tikko rokko posi'na tana, pae'ko ko tiparitikna. Ke denni to ma'likka tangnga bongi, to sumapu malillin, to tang ungkande daka'na. Koe balulangmu tedonge, la parindingko lan te tangngana tondok, la pasapanko lan te kale pangleon, lan tananko tuan rondon nampang batu milolon, ke denni to la paossa bala tana. Tambukmu tedonge, la napopedampiko to masaki, la napotambako to ma'dadian bati'. Atemu tedonge, kandenako kayu kalandona tondok, lamba' layukna pangleon. Naposende mapale inde tedong, napolo'dok buana, dipata'pai la'bo', dipaotonni bassi Mataram. Kukua sundunmo sappa parayanna tedong, sapang lembangna kanae. La tumengka rara'mu inde sa'buran anna dipudukki, la lambang bulaomu inde ba'tikan dara lengkoi laki, la lamba lako tongkonan, la tume'pa lako isungan pa'kalandoan. Masiang sambu' mabuso salempang. Nene'na tedong lao langi' disanga Manturino. Apa ditoeang pasanda malambi'. Dikangkanan patungka padete. Kumua sipebau pasang silanta angin-angin. Nene'na tedong bu'tu ri liku. Kanae'na to ombo' kalimbuang boba. Disanga Tonggo Matua, sirampanan kapa' sipakuliaran pasulian allo. Dadimi tedong sanda rupanna, kombongmi kanae pantannia'na. Nalolloammi nene'na to mangala tedong bunga'na lan lino. Nataranakmi to dolona to mangkambi' karambau tirandukna lan lipu daenan. Apa tau ma'perangiki tu kita to mangala, nene'na to mangala lan lino, apa tau bunga'na disanga Ningo-ningo, beka allo, baso bulan, anna maridonda. Kasalle dadinna lobo' garaganna belanna nataranak nalolloan to mangala tedong, to mangkambi' karambau. Iamo la dikala'pa paraya, iamo la disipa' domai te balakan layuk domai te palangka madao. Iate laki papelambiran, ta to mangala. Nde lili'na Bua' Ke'pe'. Ya. To mangala inde tendan no. To mangala rekke balau. To mangala langngan to arrau. To mangala langngan loko. To mangala langngan ratteo. To mangala rekke sadipeo. To mangala langngan ratte balayanno. To mangala langngan bekkak. To mangala rekke dulang o. To mangala langngan putu o. To mangala langngan tanete o. Iyo, ganna'mo lan tangngana tondok. Hoe, to malasa wengkok bulawanna padang e, sau tarru' lako nasipaganna'. To mala lako kadellekan allo e, tarru' lako sipaganna'. To mala rekke ulunna salu, tarru' rekke sipaganna' rekke. To mala to mangkambi' rokko kalambunan, tarru' rokko nasipaganna'. Oh. La tengkaki lako disanga kumua rebongan didi aparan kayu-kayu. La tengka datu randan dipudukki dalamban kumbaya karambau dara lengko dilaki. Kasalle dadinta lobo' garaganta. Nataranak banua nene'ta nalolloan tokkonan to dolota. Tongkonan diporara-rara bulawanna, dipolomba-lomba makasise' pa'todinganna, iamo bannang sieranna, iamo pandan umbalawanna. Inde tokkonan la disipa', la diangga', la ditaratte. Koe! Lolangan tallu kurinna, lili'na padang di Gandang Batu, digente' padang Bittoenan, disa'bu' lembang Asi-asian. Menggaronto' tongkonan Tondon Awa', kutole menggaronto' tongkonan Tondon Awa', majao padang di Gandang Batu. Diporara bulawanna, dipolomba-lomba makaise'na. Koe, mindakomi tu taruku bulawanna salaga, lolo sukandaurena bure'. Loko mai ma'rokke patallu koromu, pa'pa'ko bate-batemu. Hoe, tongkonan Tondon Awa' majao. Lu tama Pagandang Batu tallu kurinna. Menggaronto' tongkonan Bontong Jauan. Taruku turiangna palungan batunna, palumbangan batunna. Darra uai. Hoe, loko mai mangaroko patallu koromu, pa'pa'ko bate-batemu. Taruku bulawanna tongkonan Bontong. La tengka tedong la kakumbaya karambau kan tama padang di Sillanan. To nataranak tongkonan 12, tongkonan karua Batang Sillanan, tongkonan a'pa' padang di Pemanukan. Iate la kipopenggaronto' dio tongkonan Peanna Sangka' Pemanukan. Lako taruku turiangna, lolo sukandaurena, Pong Sareong sola Indo' Saroeng, Indo' Sareong. Hoe, loko mai mangarokke patallu koromu, pa'pa'ko bate-batemu. Iate la lu rekke pa Pemanukan padang di Sillanan. Menggaronto' tongkonan to makaka. Palumbangan batunna Pong Pariama sola Indo' Pariama, indako bati'na Pong Pariama sola Indo' Pariama. Loko mai mangarokke, pemandaiko pa'ka'pammu, nabuda pa'penandamu. Hoe, tongkonan to makaka Pemanukanno. Patarru' itu sangganna. Koe, la tengka tedong randan dipudukki, la kumbaya karambau dara lengko dililaki. La kipaliling tiku palante lili'na padang di Bua' Ke'pe'. Tongkonanna te dao gayang diarru', sarapang di mata pindan tu dipaturu-turu to mamma' dao lakke sura', diparo're to leaga dao sondong bulawanna. kilanni tongkonan Ke'pe'. Nanai tiapa inde gayang tiosso inde sarapang. Koe Ambe' Dian lan padang di tongkonan Ke'pe'. To matuamo sanganna to langngan dipa'tuladanni, ummamma'iko tongkonan nisungiko pa'kalandoan, dadiko nadan sangka' lan tongkonan belanna naporannuko to merrapu tallang, napoimanko to sangka' taran lolo. Patalluko roi pa'pakko bate-batemu, loko mai mangrokko. Koe la tengka tedona rekke padang di Durian kulandi tongkonan di Durian. Ne' Guru, padang di Durian ba'tu Pa'raba'. Iatu allo angena to kulla' pura diboko to mangka sitaranak kalimbuang umana kamanarangan. Sisana bubu sang sore-sorena kapaissanan. Koe sang tongka mirende gayang e, mamali' sang bara'mu e. Patalluko roi pa'pakko bate-batemu, loko mai mangrokko. Koe Ambe' Eri, rekke tokkonan Buttu Karumung e. Mangura pa dadimu malolle' patuleranmu. Apa dadiko sule, dadiko solon to matua ummamma'iko tongkonan, naporannuko to merrapu tallang. Patalluko roi pa'pakko bate-batemu, loko mai mangrokke. Koe la kupaliling lian padang di Palesan, la kupatengka tama padang di Tulak Tallu di Tande Batu Patoko. Kulandi padang di Panglokkoran. Ambe' Tobir lan padang di Panglokkoran. To ummamma'i tongkonan nisungi pa'kalandoan. Padang mangka natanda balo' nene' manganna sangka' to allo angina. Natoding rongko' to tena panikuan to kulla' pura diboko' tonglo bulawan sisola kawananne. Bendan matoto'ko lan tangngana pa'rapuan, tunanna pembelarko lan to sangka' taran lolo, patalluko roi pa'pakko bate-batemu, loko mai mangrokko. Koe tongkonan rekke Karumung to Pangie, Ambe' Juprie. Mangura pa dadimu malolle' patuleranmu. Apa tontongko naporannu to merrapu tallang napoiman to sangka' taran lolo. Patalluko roi pa'pakko bate-batemu loko mai mangrokko. Koe ampa pa'boron tama padang di Patekke. To ummamma'i tongkonan nisungi pa'kalandoan. Iatu allo angina to kulla' pura dipilendu' to mangka sikambi' patokona lembang. Sisana pebose-bosena pangaleon. To langngan nokoi tangke nalamba' nisungi kura pakana dai-dai. Naporannu tau buda napoiman tau kamban. Patalluko roi pa'pakko bate-batemu, loko mai mangrokko. Kikua sundunmo sappa' parayanna tongkonan, sapang lembangna pa'kalandoan, kikua makamban badu nene'na manimpa tongkonan tu dolona tana dari nanipudu tana dete dara lengko ilaki. Apa kikua tongkonan banua nene' tontongko ila metara kasangka' lako rapu tallangmu manda'ko mesembe' panikuan lako to sangka' taran lolo denno upa' kipupa' paraya kiparaya kitontong situntun tua' manda' sitande paraya. Iyo, kisorong lako panggabamba lan telepongan tondok na patarru'i natawa tu ma'lalan ada'na. Ya. Ianna den penjelasan siulangna te tongkonan e rampo tu ulu tedong ko na dako pa, yo, na benni penjelasan. Kurre sumanga', kuparampo lako kita sola nasang, iate ulu tedong mennoto rekke Durian, tongkonanna pangrarukna Tandi Bunna sola Pandung. Nadadi tu saso sende tendan, iamo nane bu'tu te sangmaneku Ambe' Ratte. Dadi tu nandoa sena pobaine rumende sambai Pangaleon, pomale le Pangaleon. Dadi nene'ku disanga Kelong, male lako Merrara. Ya, kita Merrara to, iatu misa' tamana. Embai pada mato, kurre sumanga'. Oke, selesai, tidak ada mi tamu. Oke, sudah. Oh, kita. Iyo, saba' pira patela to pataru. Kirim itu to mangura do. Piri siapa nama lagi na taruh di telu to mangura, kirim itu di Pukara sama main bete. Buka isu adi rampo atau mate. Male ko mai. Nomor na kuat di Pukara itu sama to mangura taruh mate di palam di lapar kaina. Lako Sapiri, BD 1227 IG. Mobil Kijang 1618 EK. Sitaruna 905 YY. Sitaruna 1798. Tabe' tageser pito, den oto ibu kona la tassu. Iyo, laku pataru kupate si sambung mate kandiala di palapan ina. Datu lagi wawancara lagi Datu. Sama itu orang mengenai kita sama itu. Kenapa tadi karena sedang main BT, nanti walaupun itu sudah meninggal, tapi tetap dibuat jadi pesta yang besar dan ya memang sangat bagus untuk duku apa pesta ini. Apa ikuti sambutan adat ini karena memang adatnya bagus. Walaupun sudah meninggal, tapi kita harus apa, dia jadi ketong punya apa ya, apa kebanggaan untuk orang tua tersebut. Ketong punya apa, terima kasih ya, ucapan terima kasih ya. Bapak Nanto, eh. Makan, eh. Bapak Nanto, posisi oleh terus, ya, Mas, ya. Bapak Nanto, udah baik. Oh, iya. Ya. Sangalla' turunan. Doni na, tapi bai manerko. Pokok dake inda bisa bibenda kok. Guys, kita lagi. Ambe kumbe, baru lo mai patekke. Yang tu banua la banua di tulak ka. Mariri. Ambeku Papa Arya lo mai patekke. Dero kami. Dero kami, ambeku Papa Arya. Ini anu. Kita ke lakian. Mana aku memang itu sama aku pira tu perina siapa yang itu ah. Kuat kena aku lemah limbau ila aku tina aku lenang kayak jong. Komisna, Bapak Ria, buat anu. Bapak Joy, Sangalla'. Oke, kita terus. Bapak Maksi Jamai Bera. Oke. Bera punya. Bapak Maksi Jamai Bera. Bapak itu Bapak terbaru. Bapak Nalu Dara mai Ganda Batu. Nenek lagi sendiri pula. Ibu Pendeta sampai dari Pangre, Pak. Lendo' mani tu Patamambuang. Oke, ini dia petinya, peti jenazah. Penina mai, penina Resa, domai Polu. Tijo, pangoi, tolong. Ibu Lema mana mai Polu. Masih soal itu koperiti. Iya, ya, Bang, saya tahu. Ambe' Tumba sampai mai Palo Korang, ya. Ya to, to itu to, dalam tradisi lama, aku yang di sini lama. Oke, guys, ya, acara sudah, penerimaan tamu sudah selesai, ya, sudah tidak ada tamu yang masuk, ma'rombongan, ya, tinggal ma'lalan adat atau acara adat, ya. Bagi-bagi daging. Bapak Anna, naik itu, adikku Cindy. Saba' te kita dalam tadon itu pematuan tete. Saba', iya, Bapak Anna. Bapak Igo, Batu Isa. Oke nih. Ya. Pendeta Bebe. Bapak Sergin. Sudah selesai. Oh, ndak tahu nanti kalau masih mau ma'badong ya. Ini masih tinggal-tinggal di bawah, jadi. Bapak Ardi. Kalau selesai mantaduku baru ma'badong. Mama Kori. Ibu Sinta. Sintia. Itu. Bapak Juan. Oh, kutanda itu, oke. Ma'pasilaga tedong raka. Ya. Tona Puambe Mama Irta. Oke mi, guys. Ambe'na Bapak Irta. Ya. Nanti kita lanjut lagi. Oke. Tona Puambe Bapak Widi.